Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, je vais lire un petit livre pour apprendre le français pour débutants. Si vous voulez apprendre rapidement, s'il vous plaît, répétez chaque mot après moi. Vous êtes prêts? Alors, c'est parti. Qui fait ce bruit? Qui fait ce bruit? Priya entend un bruit. Scratch, scratch. Qui fait ce bruit? Priya entend un bruit. Scratch, scratch. Qui fait ce bruit? Priya sort de chez elle en courant et aperçoit une vache en train de manger de l'herbe. Non, ce n'est pas la vache qui fait ce bruit. Répétez après moi. Priya sort de chez elle en courant et aperçoit une vache en train de manger de l'herbe. Non, ce n'est pas la vache qui fait ce bruit. Est-ce que c'est le singe qui est dans l'arbre? Non, ce n'est pas le singe. Est-ce que c'est le singe qui est dans l'arbre? Non, ce n'est pas le singe. Est-ce que c'est la grenouille qui saute dans l'herbe? Non, ce n'est pas la grenouille. Est-ce que c'est la grenouille qui saute dans l'herbe? Non, ce n'est pas la grenouille. Est-ce que c'est le cerf qui bondit dans les airs? Non, ce n'est pas le cerf. Est-ce que c'est le cerf qui bondit dans les airs? Non, ce n'est pas le cerf. Est-ce que c'est le poisson qui nage dans la mare? Non, ce n'est pas le poisson. Est-ce que c'est le poisson qui nage dans la mare? Non, ce n'est pas le poisson. C'est alors que Priya aperçoit un éléphant. L'éléphant se frotte le dos contre un arbre. C'est alors que Priya aperçoit
un éléphant. L'éléphant se frotte le dos contre un arbre. Priya, c'est maintenant qui fait ce bruit. Scratch, scratch. Priya, c'est maintenant qui fait ce bruit. Scratch, scratch. Merci d'avoir regardé. À bientôt. Au revoir.